Tutvustame teile meie kollektsiooni kõige väiksema elektroonilise sigareti SkySmoke Slim stardikomplekti. Slim e-sigareti stardikomplekt sisaldab kasutusjuhendit ning tankatomiseerijat ehk aurustit. Liitiumioon akkusid, komplektis on kaks väiksema võimsusega akut. USB-laadijat, mille abil saate laadida akut arvuti USB-väljundi kaudu, tavavooluvõrgu seinaadapterit. Ning viite korduv kasutatavad paakpadrunid. Tähelepanu, stardikomplektis olevad paakpadrunid on tühjad. Selleks, et saaksid kasutada e-sigareti Slim, on vaja akut, atomiseerijat ja tankpadrunit. Esmalt ava paakpadruni tihend. Täida paak e-vedelikuga ja aseta tihend tagasi algsele positsioonile. Siis keera akut kella liikumisosuti suunas atomiseerija ehk aurusti külge. Ning seejärel lükka paakpadrun atomiseerija külge. Nüüd on sinu e-sigaret kasutamiseks valmis. Pea meeles, Slim e-sigaret töötab vaid siis, kui aku tajub õhuliikumist. Tõmba huulikust rahulik kuni 3 sekundi pikkune mahv ning jälgi, et aku otsas sütiks LED-indikaator. Tulemus on parim, kui aku liite kohas sisse imetavat õhuvoolu pole kuulda, ehk puudub tugeval õhuliikumisele iseloomulik sahin. Õige tarbimise puhul väljub e-sigaretist suures koguses auru, mis meenutab tavasigaretile iseloomuliku suitsu. Pidage meeles, e-sigareti atomiseerija ning paakpadrunid on kulumaterjal. Kvaliteetne e-vedelik tagab atomiseerija pikema eluea ning ei oma negatiivset mõju teie tervisele. Teie poolt tekkinud küsimustele saate vastuse SkySmoke kaubamärgi ametlik edasimüüjate juurest.